Jesus. Yes, Jesus. The Messiah. The Messiah. The Messiah. The Messiah. The Messiah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Spirit of the living God. Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hanazo unamandla Jesu uyalalela aphendule uthakazo siza Jesu uthakazo uJesu utizomcela inkosi incede etywaleni utizomcela inkosi uba mayincede etywaleni ufuna unceda inkosi etywaleni. Haleluya, haleluya. Namhlanje kukhona ilanguage ethi uzohlaza uSathane. Haleluya, haleluya. Ngifuna ukuthatha umvangeli naye sithi uzohlaza uSathane. Hallelujah! Lord, ngivana namhlanje uba uzohlaza uSathane. Awubulapho nawe uyaqonda uyasokolisa kwendimo lotshwala. Come forward. Rabasuna haleluya. Abantu abayasokolisa nawe indimo lotshwala. Come forward. Ungabi nenhloni. Uzohlaza. Thank you, Jesus. Ujesu uyalalela
uzomhlaza uzomthola uzomhlaza ngoba kudala yafazi izandla this one. Hallelujah. No more failures. We are full of. Hallelujah. As we cover the missile, the platform. If you can about failures. Can I just tell us about the situation? So this is the mic quickly. Mwenye wake please. Kama sula maha. Iti kosu Yesu. Iti kosu Yesu. Kosu Yesu. Ndiyawamkela. Ngena. Ngaphakathi kuwe. Undenze. Umntwana wakho. Xolele. Zonke izono endizenzileyo ndincede Nkosi namhlanje ndiza kuwe ndiyazinikela kuwe ngicela nimqhwabele isandla I rebuke the spirit. So far, I rebuke the demon, oppression and money. In Brosso, I condemn the power in a demon. Rimasuna Hanyamo, Pulaba, Ikamalake, Siantima, the Kazuka, Katizat, Rigrosso, the Riado, Pushantara, Siantima, Butibia, Commuta Icon. Mentor, Broto, Suta, Batalia, Wengwele, Hikasuya, Tekon, Tatu Twanako, Osman Twanako, Lobinsizi, Wizanda Zako, Lord Jesus, Kushima Suka, Tiarise, Mentor, Ibraso, Liani, Mukuna. Yes, Jesus, yes, Holy Ghost, in charge and caution as a beg of his party right now. Yes, Jesus, Gomino, Kuta, Pate, Ripraso, Kura, Makuya, Mataria, Kataria, Lepraso, Tura, Pataria, Pepo, Mutaparia, Katuya, Siana. Yes, Jesus, the content the spirit of nature, spirit of nature, Maria, Sonia, Shara, Kajana, Sotumino, Motaparia, Ikaita, Yasama, Wilabasaya, Yamuga, Destroyer, Toblino, Kurabasuya, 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 Marasuna, Yamuga, Ariana, Yasuna, Mano, Ingeria, Sunimano, Muntaria, no Sunday, Endaya, Siana, Kubraso, Luaniano, Materia, Tataria, Matazena, Yatapa, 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 Yabosia, Malabasuna.
Sogehendelha, Rimosuna Hana, Pemelianda, Rosso, Puta, Yataba, Idianda, Yanahasa, Hendilianda, Naha, Itokuyata. Be free in the name of Jesus. Be free. Be free. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Sorry, Papa Sasa Kazagut. Papa Sasa Kazagut. It is so. God bless you. Glory to Jesus. May God bless you. May God bless you. We pray in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Siyabonga uNkulunkulu namandla, siyabonga uNkulunkulu ngcwele, siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga uNkulunkulu ophilayo ngeke ofana nawe futhi sobekhona. uNkulunkulu omkhulu kakhulu, uNkulunkulu omhle. Wena tinolotshwanga right now siyawuqalekisa ngegama likaYesu Kristu destroy we condemn you. Siyaqala amandla right now. You never keep on touching impilo yakhe ezibohlanga unabasuna rebroseliana abasuna intabrato sinemanya amosena uyamvusa sifuna umnyaka wakhe okunekho nguwe Yesu nguwe onamandla uNkulunkulu omkhulu Jehova wasempulo Kristu Yesu mnyama kaDavide Mesaya Yeshua kuwe wedwa unamandla kuwe wedwa umelunkulu umeluthunyiswa asishari Nkosi ubuhanti babakho take control Holy Ghost take control inasiya yanene yakaphala uNkulunkulu uNkulunkulu Simkhawulile izandla Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Bangexesha ke baselona ukufuna ukuzisa ke ngoku.